Mae gen i stori. Stori mwynhau a chrio. Stori ennill a cholli. Stori deall a drysu. Stori gyffroes a diflas. Stori lawn, cymhleth, anodd, da. Roedd 'na ddechrau a bydd yna ddiwedd, ond dyw'r stori ddim yn gyflawn a dwi'n hercian o un olygfa i'r llall, heb ystyr na chyfeiriad. Ac mae cymaint o gwestiynau. Beth, ble, sut, pwy, pam, dwi isio deall. Ydy fy stori i yn ddarn o rhywbeth mwy? A pwy sy'n gallu dweud? Pwy sy'n gallu esbonio? Ydw i'n clywed llais rhywun yn galw, ond ddim yn gwybod beth i'w wneud? Fel Samuel yn y deml. A dyna pryd sylweddolodd Eli, mae'r arglwydd oedd yn galw'r bachgen. Dwedodd wrtho, dos yn ôl i gysgu. Pan fydd e'n dy alw di eto, ateb fel yma, Siarada Arglwydd, mae dy was yn gwrando. O Dduw, helpa fi i ddeall dy stori di, a gweld yn hwnnw fy stori innau. Stori gwreiddiau ac ystyr, caethiwed a rhyddid, alltudiaeth a heddwch, cariad a Meseia, ysbryd a chymuned, gobaith a chartref. Siarada, Arglwydd, mae dy was yn gwrando.